Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻetau polokalama makehe ko ia ʻo e houa ni. ʻA ia ko e polokalama foki ko eni ʻoku fakahoko fakahangatonu pē ia mei he ʻapiako kolisi lolotonga ko ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia fakahoko pē eni ʻi he loto ʻapiako pē ia. Kapau te mou lele hake ʻi Hala Vahaʻakolo, vakai fakahifo mai ki he ʻapiako, ʻoku ʻi ai e ngaahi tēniti ai ʻoku fakaʻaliʻali ai ʻa e polokalama ko eni. ʻA ia ko e hingoa foki e polokalama ko eni ko e Papata Pē Kae Naʻe Lalanga. ʻA ia ko e meimei fakatefito pē ʻa e polokalama ko eni kia kinautolu ʻoku nau toʻo ʻa e lēsoni ko ia ngāue fakameʻa. ʻA ia ʻoku ou vakai atu heni ʻoku ʻi ai e kau faʻahinga ʻoku nau toʻo ʻa e tafaʻaki ko ē ki he kokaʻanga, pe ko hono kokaʻi ko ia ʻo e ngatu. ʻOku ʻi ai, hangē ko ē ʻoku mou vakai mai ki he ngaahi ʻata ko ē, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau toʻo pē nautolu ʻa e lalanga pe ko hono niti ko ia ʻo e ngaahi taʻovala. Teʻeki ai ke u maʻu ha polokalama ka ko e kiʻi talatalanoa pē eni ki he meʻa ko ē ʻoku ou mamata ki ai. Hangē ko ē ʻoku mou vakai atu he tēpile kokaʻanga, ʻoku tokanga fola mai ai ʻa e ngaahi konga fetaʻaki ʻo teuteu ki hono koka. Pea ko e faiako pē ena ʻoku ne fakahinohino atu ʻa e fānau, mou fanongo atu pē ki ai. ʻA ia ʻi heni ia ʻi he ʻapiako Kuini Sālote. Mo tau talitali heni he puleako ke kai kamata e polokalama. Mālō, kau faiako, kole atu ʻaʻahi e ngāue fakameʻaʻa, tuku mai ki loto ʻeni ʻi hoku hala e ngāue fakameʻaʻa. Pea ke lava mai mo koe faiako, form 1 ki he form 5 ki heni ka au kātaki. Haʻu e kau hala ngāue fakameʻaʻa ki loto, nofo pē ai e kau ngāue fakameʻaʻa homou feituʻu. Meʻa mai mo koe faiako, form 1 ki he form 5 kia au ʻe kātaki he taimi ni. Ka tau toki hoko atu. Fēfē kau tuitui, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku hala ia he hui mo e papa, pea tuku mai mo nautolu ia ki loto. Kau faiako form 6 mo form 7, niʻihi ʻoku hala he hui mo e papa mo e ngaahi meʻa ko ia. Uani mo Kalatisi. Uani mo Kalatisi. Tavae. Tavae. ʻE mahalo ʻe sai pē ke ʻomi homou kalasi lisi, ke fakapapauʻi ʻaki ʻoku ʻi hena homou kalasi, he ko homou kalasi ʻoku faʻa kaka ko ē he ʻā ko ē ki Manili he tau taimi, ʻio. Kae ʻomai kalasi lisi, ke fakapapauʻi ʻoku nau ʻi hena ʻa e 6 mo e 7. Mo ʻi ai ʻenau papa mo e hui. Ko e hala pē ia pea tuku mai ia ke niʻihi ko ē ʻi loto. Pea ki he ko e konga pē foki hono ui ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fānau ʻi he teuteu ko ia ke fakahoko ʻa e fatongia ka ko e ngāue fakameʻaʻa. ko e poto mo tolu ka meʻa ia. Tuʻu ki ʻolunga e fomu 5. Tuʻu e fomu 5 ki muʻa ke ala e ngaahi fakameʻa. Vai, haʻu ki hē, haʻu ki hē. ʻIkai, ʻa ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai. Ko e ngāue foki ʻoku ngāue pē ʻa e taimi foki tau ngāueʻaki e ngaahi mahoaʻa pea mo e hā fua. Ka ko e meʻa totonu tau ngāueʻaki he kuonga ko ē, ko e manioke. ʻA ia naʻe ui pē ko ē, naʻe pē manioke he kuonga ko ē, naʻe ui ko e manioke ko Kaʻanga. Haʻu mo e fomu 5 Malia. ʻIkai, ko ena ʻoku kei tuʻutuʻu pē fānau ako ki hē kae kamata ʻa e polokalama. Sio ki au, sio ki au. Ko moutolu, ko e toko 15 ko ia. Te mou ō leva moutolu, ko Finauvaka, Pita Lahi Mālōlō, tali mai e ʻōfisi ako. Mahino? Te mou ō mo tō tahi momoki ʻa ʻōfisi ako mo e holo ko ē ʻi lalo ko ē holo, holo mo e kalasi heni ko e kalasi tuitui. Ke kalasi ko e niti taʻovala fau. Mo e ngaahi ngāue fakameʻa kehekehe. Kae tafaʻaki ʻoku ou vakai ki ai, ʻoku ʻi ai e kau lālanga ki he ngaahi fala kalasi kehekehe. Hangē ko hoʻomou vakai mai ki ai ko e ngaahi niti, e ngaahi taʻovala kiekie, mo e ngaahi kalasi kehekehe ʻo e taʻovala. Pea mou lue leva mo toki ʻapi taʻeako he uike kahaʻu. Pea ko ena ko hono fakahinohino ʻi ena e anga hono ʻai pea pipi e puleako e ngaahi laʻi fetaʻaki. Pea mou pehē mai moutolu ko e hā e meʻa ʻoku tala atu. ʻAi, ʻalu atu ke fomu 5 taʻepau mo e toe leangataʻa, ē? ʻUnu ki muʻa ki hē. Ua. Ko e vakai mai ki ai ko e lālanga, ē? Meʻa hinehina ko ē. 8, 10, ʻunu, sio mai kiate au. 10, ʻunu, 12, 14, 16, 18, 20. Feʻunga. Te mou ō mo toki ʻōfisi ʻasi ʻo tali mai e hoa ʻo fiefia. Ko ia ʻoku pule ko ē he ʻōfisi e palesiteni, lalo mo ʻolunga. Ko moutolu te mou ō fai e taki mo e moki ko ia, ē? ʻOku mahino ia? Lue leva he hala. Lue, ʻunu mai toenga, ʻunu mai. ʻAlu, ʻalu. ʻUnu mai moutolu. ʻUnu. Taha, ua, tolu, fā, nima, ono. ʻIkai, ko e vakai mai ki ai ko e lālanga kie, ko e anga hono kamataʻi. Te mou ʻalu moutolu ia. Ko e taumuʻa pē foki ʻe maʻu ai moʻui, ʻa pea kai ola e tafaʻaki ko ē ki he ʻakatēmika pē. Mo ha faʻahinga tafaʻaki pē he tekinikale, ola pē maʻu e moʻui ʻi he faʻahinga ngāue ko eni, ko e meʻa ʻoku ke fakahoko ki taimi ʻe ʻapi. Mahino, ko e ʻōfisi ʻoku ʻi ai e palesiteni mo e sekelitali lahi. Ko e kiʻi lava noa ia, ʻo ʻikai la mo fakalongoaʻa. ʻIkai, mou vakai ki he ko e tui matalaʻiʻakau ē, ʻoku fakaʻaongaʻi ki he ngaahi ngaahi pilo ko e ngaahi tupenu ʻo 50 pile. Hangē ko e mou vakai mai ki ai, ko hono papa pē, kuo ʻosi tui ki ai, pea hoko atu leva ʻa e ngāue. Fanongo mai pē ki he papa ko Kaʻanga hono hapo ko hono ʻopoʻopo ko e ngaahi laʻi fetaʻaki. Kae kehe ko e anga hono tui ko ia e ngaahi laulau, ngāue pē ngaahi lauʻi louʻakau, pehē foki ki he tuʻaniu. Hangē ko eni ʻetau faʻa vakai he taimi ko ē he ngaahi vaka meli, he ngaahi kato fō. Ke ngāue pē he founga tatau pē. Kae lalanga ke pē, ka ko e kuo vakai ko ē, ko e hangē ha laulau, ʻa tray. Ka ʻoku lava pē ia ʻo toe lalangaʻi pē ʻo lava maʻu ʻo faʻo ʻaki e kato. Hangē ko ē ʻoku mou faʻa vakai ki ai ʻi he ngaahi ngāue fakameʻa ko ia ʻi he vaka meli. ʻA ia ko e taha meʻa ʻe ngāueʻaki ki he faʻahinga ngāue ko eni ko e tuʻaniu pē mo e lauʻi louʻakau. ʻA ia ko hono kamata pē mei loto, vilo, vilo pē ʻo ʻalu maʻa e foʻi fōtunga ko ia ʻoku te fiemaʻu ki ai. Hangē ko ia ʻoku mou vakai mai taimi ni ko hono lalanga ena ʻo e fala paongo. Hono anga ena hono lalanga. Lava pē ke ʻosi atu e kiʻi taʻahine ko eni mei he, kiʻi fānau ko eni mei he ako ʻaho. Nau lava muʻa maʻu ʻenau moʻui ai ʻi he lauʻi louʻakau ʻataʻatā pē. ʻIo. ʻO hangē ko e kaveinga, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Hangē ko ē mou meʻa mai ki ai taimi ni, ko e lalanga ena ko ʻenau ako pē. Ko e tafaʻaki eni ki he tuitui, mou vakai mai pē ki ai ki he fānau. ʻOku nau ngāueʻaki pē ʻa e tuitui nima pē. Ko e ngaahi founga kehekehe ʻo e tuitui kae fakahoko pē ʻa e hui tuitui nima. Hui pē mo e filo. Hangē ko ē mou vakai mai ki ai, ʻi he papa tuitui. ʻA ia kuo pau ke te kiʻi hanga kita kiʻi ʻuluaki sketch, pe ko te hanga ʻo tā kiʻi fakatātā. Pea toki tuitui fakatatau ki ai ʻa e hui mo e filo ke maʻu ʻa e foʻi tisaini ko ia naʻa te hanga ʻo tā ʻaki ʻa e peni. ʻIo. ʻA e tau faʻa ngāue pē ʻa e peni vahevahe. ʻUhinga ka ha kiʻi meʻa ʻoku fehālaaki pea nau kiʻi lapaʻi pē. ʻIo, ko e koka ena ia ʻa e papa ko ena ʻoku mou meʻa mai ki ai he taimi ni. Ko e fakaʻaliʻali ʻe taha ʻoku lele ʻaki ʻi hala ko e hangē ʻoku kiʻi longoaʻa. ʻIo, ʻoku mou vakai mai ko e kau tuitui nima ē. ʻA ē nau pehē ʻana ko e kau tuitui ko e mīsini, ʻikai. Ko e tuitui pē, ʻa e tuitui nima pē. ʻA ia ko e fiemaʻu pē ʻa e hui, pea mo e filo ke fakahoko ʻa e tuitui. Kae kehe ko e papa tuitui ena. ʻA ia ko e ngaahi polokalama ko eni ʻoku nau nofo pē he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻO fakatatau ki he ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko. ʻA ia ʻoku kehe pē tafaʻaki ko ē ki ai e kau lālanga kiekie pea foki he Manafau. ʻOku nau ʻi he ngaahi poini kehekehe. Hangē ko eni mou vakai mai ko e papa ko Kaʻanga ia, ʻoku ofi mai pē ia kimautolu heni. Pea ko e kau tuitui ia ʻi he tafaʻaki mai ʻe taha. ʻA ia ʻoku takai holo ai pē ʻemau faitā ʻo toʻo mai ʻa e ngaahi ʻata mei ai ke tau ʻinasi ai ʻi he houa ni. ʻIa, ko e kaveinga foki ia ʻo e fatongia ʻo e houa ni, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Ko ʻetau lea Tonga pē foki ia naʻe ngāueʻaki he kuonga ko ē. ʻUhinga foki, neongo ʻoku ʻikai ke fakaʻofoʻofa ʻete lalanga pe ko e hā, te faʻahinga ngāue pē, ka ʻoku te fiefia pē he ko ʻete ngāue. ʻA ia ʻoku pehē pē ʻa ʻetau kaveinga ko ē ʻaho ni, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Neongo e matamatakovi ʻoku mataʻi lalanga, ka ko ʻeku lalanga. ʻUhinga ia ʻo e kiʻi polokalama ko eni. ʻUhinga foki ko e akoako pē foki ʻa e fānau. ʻIa, ʻoku pehē pē foki e anga ko hono ako e fānau. Pau pē ke ʻi ai taimi ʻoku kiʻi māfana e leʻo e faiako, ka ko hono feinga pē ke mahino kia nautolu ʻa e ngāue. Ko u vakai ko Kuini eni. Nani, ko eni. Sai, ko ena ʻoku tau fiefia ko eni. Ke ngāue fakatuʻutuʻu ki ai moʻui ki he kahaʻu, fānau. ʻIo, mou vakai mai ko e, no, ko kaʻi ē. Pea ʻoku pehē foki ē. Faiako fomu 1, fomu, ke fomu 5 mou lava mai moutolu he taimi ni. Tau tuku hake kei leka nei. ʻAi, hangē ko e kokaʻanga. ʻAlu mo e pōpō hiva ia ai. Ka ko hono fakamāfanaʻi ʻo e ngāue ke toe ngaholo ange. Vave, vave, taʻofi hoʻomou tutu ke ʻoua ʻe ngāue takai holo kae mafao e meʻa. ʻAi, taʻofi, ʻai, mole ngatu. Mele sumu mo meʻa puke taʻofi tutu ke lau ko ke fai ngāue puke. Taʻofi. ʻOsi, ke takai, ē. Tuku hake kau meʻa ko ē ki hē. Takai mai kau meʻa ko ē ka hoko e laulalo, ē. Takai. ʻOua takai noa ia. Tuku fakalelei meʻa. Milo mai. ʻA ia ko e hangatonu ʻanautolu ki heʻetau kakai. ʻIlo ʻa e fōleka ʻa e fanga. ʻIlo mai. ʻOku vakai pē ki he ngaahi ngāue ko ena ko e fakaʻaongaʻi pē mei he fau. Meʻa ia ko e kiekie. Hiki, koa. Ko ia. ʻUnu mai kau meʻa mui ko takai fuopotopoto. Hangē ko e meʻa ko eni mou vakai mai ki ai. ʻA ia kuo ʻosi e kiʻi foʻi hikonga ʻi he fetaʻaki kuo ʻosi hono koka. Pea ʻoku angi mai leva e taki. Hiki! Hiki leva ki tafaʻaki kae haʻu ʻa e konga foʻou ko ia e fetaʻaki ke hoko atu hono kokaʻi pea mo hono ʻopoʻopo pe ko hono fakapipiki ko ia ʻo e laʻi fetaʻaki. ʻA ia ko e ʻopoʻopo faʻa ngāueʻaki ki he ngaahi fetaʻaki ʻoku avaava. Peke, ko ena ko e kau niti taʻovala ē. ʻA ia ʻoku nau fakaʻaongaʻi pē ʻa e fau. Tau faʻa vakai foki he māketi ʻoku ngāueʻaki ʻa e ngaahi tangai, ngaahi tangai suka. Ka ko e ngāue fakatonga moʻoni ʻoku tau ngāueʻaki ko e fau pē. Kae kehe, ko ena kuo angi mai ko e hangē ko ia ko hono teu ko ē hono kokaʻi e ngatu pe ko hono hokohoko ki ai e konga ki he laulalo, kuo lava e ngāue ki ai, ka ko e toe eni ʻa e lau ʻolunga. ʻIo, hangē ko ē mou meʻa mai ki ai, ko e konga kuo kamata mei ai hono tamaʻaki ʻo e manioke ko Kaʻanga, pea ʻe toki fakaʻosi ʻi he konga ʻe toki angi mai pē. ʻA ia ʻoku hangē pē ʻa e manioke ko Kaʻanga ni. Tau pehē pē hangē ko e ʻaho ni ui ko e glue. Glue ia ko ē naʻe ngāueʻaki ko e konga ko ē. Ko e manioke ko Kaʻanga pē ia. Naʻe faʻa ʻai pē ia ʻo kiʻi haka hake pē ko ʻene kiʻi pupu hake pē vai pea tāmateʻi ia. Ka ko e foʻi konga ko ē hangē kiʻi kanokano kovi ko ē. Hangē ia ha kulu. Pea ʻi he taimi tatau, tau faʻa ngāueʻaki taimi ko ē mo e ange ka, faʻa ngāueʻaki mo e kalasini ia. Ke maluʻi ʻa e ngatu mei he ʻiniseki ke. Ngāue kau faiako taha, ua, tolu mo e fā. Taimi ni. Fomua. ʻOku ʻi hena Fifita mo ʻElisiva mo meʻa. Mo ʻUna. Fomua. ʻOku ʻi hena ʻUna mo Fifita mo ʻElisiva. Fekau ke nau haʻu. Ko e tēpile ko eni mou toki vakai mai ki ai ko e ʻoku fai ki ai e lēsisita ko ia ʻo e kulupu ke kau ki ai. Ko ia mou vakai mai ko e ngatu ena pea mo e papa ko Kaʻanga. Pea mo e founga hono ngāueʻaki. ʻOku pehē pē ko e ako ʻoku ke ʻalu mo e kiʻi māfana ka ko hono feingaʻi pē foki ke mahino ki he fānau ʻa e anga ko ia, ʻa e hokohoko ko ia, ʻa hono koka ko ia ʻa e ngatu. Pe ko hono hokohoko ʻo e ngaahi laʻi fetaʻaki ki he papa ko Kaʻanga. Ko Uini ena ʻoku kiʻi kalo ki he tafaʻaki mei he faitā. Sai pē kalo ka ʻosi mai ʻene ngāue. Pea ke ko e loka e kau faiako eni ʻoku nau ofi pē ki he fānau ko e ʻuhinga naʻa ha ngaahi fehuʻi. Mo e ngaahi meʻa ke fakatonutonu. Mo e ngaahi meʻa ʻoku hala ke fakatonutonu. Pea ke, meimei lahi ʻena foki ʻetau faitā he papa ko ē kaʻanga he mālie ʻete fanongo atu ki hono angiʻi ko ia he faiako, pe ko hono akoʻi ko ia e fānau. Nau ʻosi mei ha ʻaho ko ʻenau poto leno fai ngāue. Pea ke ko e lālanga taʻovala ē ko ʻeku teuteu hono fau. Pea mo hono teuteu ke hono tui ki he hui. Ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue. ʻIa, mou vakai mai. ʻE anga ʻeno akoʻi. Kei ʻi ai e ngaahi taimi ʻoku hiki ʻa e leʻo ka ko e feinga pē foki ke mahino e ngāue. Sio ko e ngaahi taimi ko hono kokaʻi ko e ngatu. ʻAi foki ko ē ke maʻu hake hono foʻi kala launi palauni kae mo hono kakato e ngāue kae fai hono tohi. Kau lālanga fala ena. ʻA ia, ʻi he faʻahinga kehekehe pē ʻo e fala ko e ngaahi meʻa hinehina, ko e fala pāongo. Pea ko e, pea mo e ngaahi taʻovala kie. Ko eni ʻoku mou mamata mai ki ai. ʻOku ou vakai ki ai fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻA ia ko e mou anga maheni ki he taʻovala ʻoku vau iiki ko. Ngaahi faingataʻa foki ke sio ki ai. Ka ko e kau he fala fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea pehē foki hono mahuʻinga ʻi he māketi. He kuo ʻosi kamata pē hono faingataʻa ena mo hono teuteu ko ia ʻa e laʻi louʻakau. Pau ke ʻave ia ki tahi ʻo tataʻu. Ngā kae maʻu e foʻi hina paki ko ia ʻo e louʻakau. Ke fai ʻaki e ngāue. ʻIo, ʻoku ou vakai ki he kau kokaʻanga hangē te u ngali langimālie ʻoku mahino ʻoku mahino he fānau. Ke ko ena ʻoku mou vakai atu e fala pāongo ena ʻoku kiʻi au lalahi ange ʻa e fala ko ia mo e faʻahinga louʻakau ngāueʻaki ʻoku kehe ia mei he louʻakau ko ia ʻoku ngāueʻaki ki he ngaahi fala ʻa e taʻovala kie mo e ngaahi ala meʻa pē. ʻOku kehekehe pē faʻahinga ʻo e louʻakau. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ʻi heni mo e taha kau faiako ke ne fakamatalaʻi atu e ngāue ko eni ʻa e fānau. Kae ʻatā pē ke maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke fai atu ai ha kiʻi fakamatala ki he ngāue ko ē ʻa e fānau ʻoku fakahoko. ʻI he taʻu ni ʻoku taha ia he mau polokalama ako ʻa e ngāue fakameaʻa. Pea ko e leva e taumuʻa kuo fokotuʻu ʻe he puleako he taʻu ni ke ngāueʻi ʻe he fānau, ko e papata pē ka naʻe lalanga. ʻA ia ko e fakaʻamu ko ē ʻa e puleako, ko e ngāue ke fai pē ia he nima ʻo e fānau. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ngāueʻi mai he faʻē mo e mehikitanga pe ko e taʻokete ʻo e kiʻi taʻahine ako. Ka ke ngāueʻi pē ʻe he leka ako ʻi he taimi ako. Pea ko e hā pē ha fōtunga ia ʻe aʻu ki ai ʻene ngāue, ka kuo fakamoʻoni ʻa e faiako, naʻe fai pē ʻe he kiʻi tokotaha ako ia e ngāue ko eni, pea ʻoku ʻosi fakaʻofoʻofa ia. ʻOku ʻikai te mau ʻilo pē ʻi he taʻu ni heʻikai ke kei maʻu e fakaʻofoʻofa ʻo e ngaahi pasā ʻo e ngaahi taʻu kimuʻa. Ka ʻoku mau nofo pē ki he tui ko eni, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e ongo faiako eni ʻi he Form 4, ko Kilistina Haukinima, pea mo Lota ʻUhila. ʻOku na tokoni naua ki hono fakahinohinoʻi ki he fānau ʻa e founga hono fai ʻo e kokaʻanga. Pea ko e fānau eni naʻa nau fili ki ai. ʻA ia ko e Form 4 ia, ʻoku tokolahi ʻa e ngaahi meʻa ia naʻe fokotuʻu ange ke nau fili ki ai. Fili e niʻihi ki he kokaʻanga, fili e niʻihi ki he lalanga papa, fili e niʻihi ki he sia ʻo e taʻovala. Pea fili leva e niʻihi ki he lalanga ʻo e ngaahi faʻahinga ngāue fakameaʻa pē ʻo e ngaahi mei he fau mo e loʻakau. Ka ʻoku hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e kalasi eni ia ko ē he Form 4, fakataha mo ʻena ongo faiako, ʻoku ʻi ai ʻena taukei ki hono fai ʻo e kokaʻanga, ʻoku nau lolotonga fakahoko atu ʻa e founga hono fai ʻo e kokaʻanga ʻi he tēniti ko ē ʻi Takimaama ko e Sukuni Sālote. Mālō ʻaupito. Ko e fānau ko eni, ko e fānau ia he Form 5. Ko ʻenau ngāue fakameaʻa ʻa kinautolu, ko e lalanga ʻo e fau, ʻo e taʻovala fau fakatangata. ʻA ia ko e lōloa ʻo e taʻovala fau ko e fute ʻe 6, pea ko hono maʻukupu leva ko e fute ʻe 1 mo e konga. Ko e tokolahi ia ʻo e fānau ni, naʻa nau ako kinautolu ia ʻi he lalanga taʻovala, ʻuluaki ngāue ʻaki e kulasi pea mo e huiniti. Pea ko e hili leva ʻenau maʻu e taukei ko ia, pea ʻoku nau toki hiki hake leva ʻo ngāue ʻaki ʻa e fau. ʻA ia ʻoku akoʻi kinautolu hono founga hono haehae fau, hūfanga he fakatapu mo hono hokohoko, pea hoko atu leva ki hono lalanga ʻaki ʻo e fau, ʻa e ngaahi taʻovala ʻe ʻaonga ia ke tui ʻe he fānau tangata, pea mo e kau tangataʻeiki, ki he lotu, pehē ki he kau fānau tangata ko ē ʻoku nau ngāue ʻi he ngaahi ngāue fakapuleʻanga mo e ngaahi ngāueʻanga kehe ʻa e siasi, ʻoku ʻaonga leva e taʻovala ia ko eni ke nau fakaʻaongaʻi ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he ngaahi ngāueʻanga, pea mo e ngaahi ouau lotu ko ē ʻa e siasi, pea pehē foki ha ngaahi meʻa fakafonua, kātoanga fakafonua, ʻe ʻaonga e ngaahi taʻovala ko eni ke ngāueʻaki he fānau tangata mo e mātuʻa tangata houʻeiki e fonua. Mālō ʻaupito. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, houʻeiki pea mo haʻa matāpule mo e kakai ʻo e fonua. Ko e fānau sivi eni ʻa e kolisi. Foomu 5 pea mo e foomu 6. ʻOku ʻikai leva ke nau toe kau kinautolu ia he ngāue fakameaʻa. Ko kinautolu ia, ʻoku nau ngāueʻaki ʻe nautolu ia e tuitui. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ʻoku nau ngāueʻaki ʻe kinautolu ia ʻa e ngaahi tupenu kuo ʻosi tā ki ai e ngaahi fakatātā. ʻO hangē ko e ngaahi tangai pilo, hangē ko e ngaahi tupenu ʻufiʻufi tēpile. Ko e niʻihi ia ʻoku nau ngāueʻaki ʻe nautolu ia e ngaahi tupenu ko ē ʻoku ʻufiʻufi ʻaki ko ē ʻa Saione. ʻA e tuʻunga malanga, pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku fai ai e ngaahi lau himi, mo e lau Tohi Tapu. Pea ʻe hoko atu ia ki he ngaahi tupenu sikaafi, ʻa e ngaahi teuteu ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe houʻeiki fafine. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu ki he fānau sivi ʻo e taʻu ni, ke nau ngāueʻaki honau nima meaʻa ki he tui ʻo e ngaahi fakatātā, ngaahi matalaʻiʻakau, pea mo e ngaahi fakatātā kehekehe, tautautefito ki he ngaahi kakala. Ngaahi kakala hingoa e fonua, ʻoku tā ia ki he ngaahi tangai pilo, pea kuo ʻosi tā ia ki he ngaahi tupenu ʻufiʻufi tēpile, pehē ki he fanga kiʻi tupenu ʻufiʻufi ʻaki e fanga kiʻi table cloth, pea pehē ki he ngaahi meʻa ʻufiʻufi ko ē he ngaahi tuʻunga ko ē ʻo e ngaahi falelotu, pea mo e ngaahi tuʻunga ko eni ʻoku lau mei ai e ngaahi folofola mo e ngaahi himi ʻi he taimi malanga ko ē ʻa e siasi he Sāpate. Ko e ngaahi tupenu ia ʻoku mau fakakaukau ʻe ngāueʻaki ʻe he fānau sivi ʻo e taʻu ni honau nima meaʻa ke tui ʻaki ʻa e ngaahi fakatātā pea mo e ngaahi matalaʻiʻakau ko ia. Ko ia ʻoku fiefia ʻaupito e puleako, pehē ki he kau ngāue, pea mo e kau faiako ko ē ʻi he ngaahi kalasi sivi, ke fakaafeʻi atu moutolu, Kolisi Tutuku mo e houʻeiki Tutuku, ke mou meʻa mai ki he ngaahi ngāue ko eni ʻoku fai ʻe he fānau. Kapau leva ʻoku lahi e filo tui matalaʻiʻakau ʻi ʻapi ʻoku ʻikai ke ke ngāueʻaki, ʻomai muʻa ke ke tokoni mai ki he ngāue ko eni ʻoku fai ʻe he kau faiako kalasi sivi. Kapau te mou meʻa mai pē, ko e kau faiako pē eni ʻoku nau tokoni ki he fānau ʻo nofo fili ʻo e ngaahi filo mo hono lanu ke fai ʻaki ʻa e tuitui. Pea ʻoku mau tui pē, naʻe lelei ange homou taimi ʻo moutolu hono fai e tuitui. Kapau te ke faingamālie he Falaite, meʻa mai ki he tēniti ko eni ʻi Takimaama ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ke ke tokoni mai ki he hono fai ʻo e tuitui, ʻo hangē ko ia ʻoku akoʻi, pea fakahinohino ʻe he kau faiako ʻo e ongo kalasi sivi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e niʻihi eni e fānau ʻo e Form 4, pea mo e Form 3. ʻA ia ko e niʻihi ia ko eni ʻoku nau fili nautolu ia ki he sia. Sia ʻo e kiekie, sia ʻo e taʻovala. Ka naʻa nau ʻuluaki ako kinautolu ia mo e faiako ki he founga fai e sia, ʻaki ia e filo Siaina. ʻI he ngaahi temi ko ē naʻe kamata ʻaki, naʻe kole ki he fānau ke nau lava mai nautolu mo e filo Siaina, pea nau ako leva nautolu ia ai pea mo e faiako ki he founga hono fai ʻo e sia. Pea ko e taimi ni leva, kuo maʻu leva he fānau ia e taukei ke fai ʻo e sia, pea kuo tuku atu leva e filo Siaina, ka nau hoko leva eni ki he fau. Ko e fau eni ʻoku hoko ki ai e sia e fānau, mei he taukei naʻa nau ako pea mei he ngāueʻaki ʻo e filo Siaina. ʻE lava he fānau ia ko eni ʻo sia e fanga kiʻi taʻovala ki he fānau tangata mo e mātuʻa tangata. Pea te nau toe lava pē nautolu ia ʻo sia e fanga kiʻi kiekie ke tui ia ʻe he fānau fefine, pea mo e kakai fefine, ki he ngaahi kātoanga ʻoku fai, pe ko ha ngaahi ouau fakafonua ʻoku fai, ʻoku ʻaonga ʻaupito e kiekie ia, pea mo e taʻovala sia ki ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Ko e hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Ko e niʻihi eni ʻo e Form 4, fānau e Form 4, ʻoku naʻa nau fili kinautolu ia ki he lālanga papa. Naʻa nau fili kinautolu ia ki he lālanga papa. Pea naʻa nau ako ki mo e faiako ki hono fatu ʻo e papa. Pea pehē foki ke nau lava mai mo e loʻakau ʻo tohi ʻa hono tohi ʻo e feʻunu ʻo e papa. Fiemaʻu ia ke nau maheni pea mo e ngaahi lea ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi he lālanga ʻo e papa. Ki hono ʻomai e laʻi loʻakau pea tohi hono feʻunu ʻaki ʻa e kapa tohi feʻunu. Pea fatu e kamataʻanga ko ē hono lālanga e papa. Hoko atu ai pē ki hono fakahoko e lālanga. Kapau pē te mou meʻa mai ki he lālanga ko eni ʻoku fai, mahalo pē ki he kau pāteʻi lālanga ʻe lahi e ngaahi meʻa ia ke fakatonutonu. Pea ʻe lelei ʻaupito ke ke tokoni mai ki he founga hono lālanga ʻo e papa. Ko e kiʻi taʻahine ni ʻoku ne lālanga e papa. Kau foki ia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mau fokotuʻu atu ʻi he tohi tuʻutuʻu ni, ke tānaki mai kiʻi papa ʻa e leka hū foʻou kotoa pē. Taimi ni, ʻoku ʻikai ke kei lava ʻo tānaki mai papa. Pea kuo mau hiki ai pē ʻo tānaki e fala Siaina. Ka ʻoku mau tui, ʻoku mahuʻinga e taukei ia e lālanga papa, ke akoʻi ki he fānau, pea ke nau tauhi foki ke fakatolonga atu ki haʻanau fānau, pea mo e ngaahi toʻu tangata ka hoko mai. Mālō ʻaupito. Taʻofi mai lahi tutu ʻi lalo ko ē, sio mai, hoko, taʻofi mai ē, ʻalu hifo. Mai kau kanga taʻofi ʻi. Mālō ʻaupito. ʻOuʻeiki mo e kau kāinga, kātaki ko e hoko atu eni ki he foomu ua. ʻA ia ko e foomu ua ʻoku nau ngāueʻaki ʻe nautolu ia ke ʻa e Loʻakau pea mo e Tuʻaniu ke lālanga e ngaahi teipolo meti. Foʻi seti teipolo meti, ʻa ia ko e laʻi teipolo meti ʻe hiva ʻe lālanga ʻe he tokotaha kotoa pē ʻi he kalasi, ʻo kapau ʻoku fili ki he teipolo meti. Pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ʻoku nau fili nautolu ia ke lālanga e foʻi laulau Tuʻaniu. Pea ʻe foʻi laulau pē ia ʻe taha. Ka ko e meʻa ia ʻoku akoʻi ki he fānau, ʻa e anga hono ngāueʻaki e foʻi Tuʻaniu, pea mo hono ngāueʻaki e laʻi Loʻakau, ke teuteuʻi ha teipolo meti, ke ngāueʻaki ʻe he maʻu meʻatokoni ʻa e fāmili, ʻi heʻenau tēpile maʻu meʻatokoni, pea ʻikai ngata ai, ka ko e teuteuʻi ha laulau. Ka ko e laulau ia ʻoku lālangaʻaki pē ʻa e Tuʻaniu pea mo e Louʻakau, ki he sēvi pea mo e talitali ha kakai ki hoto ʻapi, pe ki ha faʻahinga maʻu meʻatokoni pē ʻe ʻaonga ki ai ʻa e laulau Tuʻaniu. Pea ʻikai ke ngata ai, pehē ki he kakai e fonua, pea tautautefito ki he houʻeiki fafine. Kapau leva te tau fiemaʻu ke sēvi ʻa e kakai ko e houʻeiki, houʻeiki ʻo e fonua, pe ko e niʻihi ko ē ʻoku māʻolunga he siasi, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ke tau ngāueʻaki e ngaahi laulau ko eni, ʻoku teuteuʻi ʻe he fānau, ʻoku ʻikai ko ha laulau papa, ʻoku ʻikai ko ha laulau pelesitiki, pe ko e laulau sioʻata, ka ko e laulau Tuʻaniu pē, ʻoku lālangaʻaki pē Louʻakau pea mo e Tuʻaniu, ke fai ʻaki ʻa hono sēvi ʻo e ngaahi ʻilo momoko pe ko e ngaahi ʻilo tī, ʻoku teuteu pea maʻa e houʻeiki ʻo e fonua pea pehē foki ki he kau taki ʻo e siasi. Mālō ʻaupito. ʻAi, ko e toenga ko e hinehina ko e tapa ia, ko e ʻosi ia, ē? Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi fānau ko eni ʻoku hoko mai ki ai he taimi ni, ko e fānau iiki taha ia ʻa e akoʻanga, ko e Form 1. Ko e Form 1 naʻa nau ʻuluaki kamata nautolu ia he ngaahi, ʻo e ngaahi ʻi Louniu. Ne lalanga mai ia ʻaki ʻa e ʻi Louniu. ʻOku nau hoko leva he taimi ni ki hono lalanga ʻo e ʻi ʻoku ngaahi ʻaki ia e fetaʻaki. Ngāueʻaki ia e ʻi, ʻoku ngāueʻaki ia e fetaʻaki, pea mo e louʻakau, fakataha kinaua, pea ʻe toki teuteuʻi ʻaki ia ha loukie, pe ko e fulufuluʻi moa. Pea hili ko ia, te nau fakaʻosi ʻaki ʻe nautolu ia e ngaahi ʻo e ngaahi lolo. Ngaahi lolo ʻo Tonga. ʻA e ngaahi lolo ko ē ʻoku tākai he houʻeiki, pea milimili ʻe kitautolu ʻa e mātuʻa e fonua. Ko e hili ko eni hono teuteu ʻo e ngaahi ʻi ko eni, te nau hoko leva, kuo lava e ʻi Louniu, hoko eni ki he ʻi fetaʻaki, pea mo e ʻi louʻakau, pea te mau fakaʻosi leva e fānau Form 1 ia ki he tunu e ngaahi lolo, tunu e ngaahi lolo Tonga, ʻoku ou tui, ʻe maʻamaʻa ange ʻemau lolo mo namu lelei ange ia he ngaahi lolo ʻoku fakatau atu ko ē ʻi he ngaahi māketi mo e ngaahi feituʻu kehekehe, he kuo mamafa ʻaupito ʻa e lolo ʻi he taimi ni. Ko ia ʻoku mau tui pē ko e ʻosi atu e taʻu ni, kuo lava e fānau ʻo lalanga e ʻi ki he taimi ʻoku māfana e ʻea, pea te nau lava ʻo tunu ʻa e lolo ke milimili ʻaki he ngaahi taimi ko ē ʻoku momoko pehē ni ʻa e ʻea. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Hangē ko ia naʻa mou meʻa ki ai naʻa ku ʻuluaki fakamatala atu ko ē kimuʻa. Ko e kamata ko ē ʻo e ngāue fakameaʻa, kuo pau ke ʻaʻahi e fānau ia he faiako. Taliui kinautolu ʻuluaki, ʻoku nau nofo ʻi he ngāue, ʻoku ʻi ai ʻenau ngāue fakameaʻa. Ua, ʻoku ʻi ai ʻenau ngāue fakameaʻa. Pea ko e niʻihi ko ē ʻoku nau hala ko ē he ngāue fakameaʻa, ʻoku ʻave leva nautolu ia ʻo tauteaʻi ʻo huo ʻemau ngaahi ngoue ko ē ʻi homau ʻapi ni. Huo e ngaahi vao, hiko e veve, tafi e ngaahi loki ako, ʻoku ʻikai ke tuku noaʻi kinautolu. Ko ia ʻoku tauteaʻi e fānau ia ʻoku talangataʻa. Ka ko e anga ko ē ʻo e fakaʻamu naʻa ku lave atu ko ē ki ai ʻanenai. Ko e hā pē tūkunga e ngāue ʻa e leka, ko e papata ia ka naʻe lalanga. Hā pē ʻene laʻi loʻakau, hā ʻene kiʻi laʻi fau, ko e hā e kiʻi kaveleʻi pulu, nau lava mai mo ia mo ʻenau foʻi tuʻa niu. ʻE kei fakakakato pē kau faiako hono akoʻi kinautolu, ke nau lava fakakakato e ngāue. Pea ʻikai ngata ai, ko e hā pē ola ʻenau ngāue, ʻe kei lelei pē ia kiate kimautolu ke fakatau atu. ʻIkai ke mau tokanga mautolu ke ʻikai ke malava e patiseti. Ko e meʻa ʻoku mau tokanga mautolu ki ai, ke nofo atu ʻa e fānau pea mei ʻapi ni, ʻoku ʻi ai e taukei mo e pōtoʻi ngāue. Koeʻuhi he ʻikai ke nau ngāue kotoa pē he ʻōfisi, mo nau ngāue fakapuleʻanga, mo ngāue ngaahi ʻōfisi ʻo e ngaahi siasi, mo hoko ko ha kau faiako. Ka ʻi ai pē niʻihi ʻe maʻu ʻenau moʻui honau ngaahi fāmili mei heʻenau nima meaʻa, ʻo hangē pē ia kuo tau mamata ki ai he ngaahi ʻaho ni. ʻOku mamafa ʻaupito hono fakatau ʻo e ngaahi ngāue mo e ngaahi koloa fakatonga ia ʻi he ngaahi māketi. Mālō ʻaupito. ʻE teuteuʻi ia pea mei he ngaahi koloa fakatonga pē. Hangē ko e fī e kaveleʻi pulu, ko e ʻomai e lopa, ko e ʻomai e ngaahi ngeʻesi fingota, ko e ʻomai ʻo e ngaahi ngeʻesi tofe. Ko e hā pē ʻetau ngaahi koloa tuʻufonua ʻa kitautolu, ʻe malava pē ke ngaohi mei ai ʻe he fānau ha ngaahi seti siueli. Pea ko e niʻihi eni ia ʻe Form 4 ʻoku nau fili kinautolu ki hono teuteuʻi ʻo e seti siueli, ʻo hangē ko ia ʻoku lolotonga ʻi ai e meʻa faitā, pea mo e kolisi tutuku ko eni ko Huʻahulu Tupou, ko ia ʻoku ne fiefia ke vahevahe mai ʻene pōtoʻi ngāue, pea mo ʻene taukei ke ʻinasi ai ʻa e fānau mo e kau ako lolotonga. Ko ia ʻoku mau tui, ʻe teu atu eni Sepitema, ngaahi faʻē mo e ngaahi kau hiva, ʻoku mahuʻinga ke ke kiʻi fakafetuʻutaki mai ki he kau ngaahi siueli ko eni ʻi Takimaama he Kolisi Kuini Sālote, ke ke vakai mai ki he ngaahi meʻa ko eni kuo ʻosi ngaohi. Hangē ko eni ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e kahoa eni ia, mo e meʻa ʻoku ngaohi ʻaki pē ia e ngeʻesi fingota, pea mo e kaveleʻi pulu. Pea ʻoku mau tui, ʻe hoko ia ko ha maʻuʻanga moʻui e niʻihi ko eni heʻikai ke nau ʻatamai ia. Naʻa mo e niʻihi pē ia ʻoku ʻatamai ia, te nau talēniti pē nautolu ke nau ngāueʻaki. Ke ʻai honau teuteu ki he fakamē, ʻai ho teuteu he Sepitema, mo e Sāpate Faʻē, pe meʻaʻofa ki homou ngaahi kāinga ʻi muli. Ko e niʻihi eni ia he Form 4 ʻoku nau fili nautolu ki hono ngaohi mo e teuteuʻi ʻo e seti siueli. ʻOku ou fiefia pē foki ke fakafofongaʻi atu e puleako, Selataufa Latailakepa, pehē ki he ongo tokoni pule pea mo e ngāue kolisi. He fakamālō mavahe kia Katalina Tohi, pea pehē foki ki heʻene kau ngāue, heʻenau ʻomi e faingamālie ko eni kiate kimautolu, ke faitaaʻi pea tuku atu ʻi he ope pea mo Tonga ni, ke meʻa mai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua ki he ngaahi fakaʻamu ʻoku mau fakaʻamu ke akoʻi, ke maʻu e ngaahi taukei mo e ngaahi potoʻi ngāue kehekehe ko ia ʻe he Kolisi Lolotonga. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito kiate kimautolu ʻa e ʻi ai e ngaahi mātuʻa ia ʻoku nau poupou lelei mai kiate kimautolu, ʻi hono kumi mai e laʻilo ʻakau, ʻi hono kumi mai e fau, ʻi hono ʻomi e ngaahi ngeʻesi fingota, ʻi hono ʻomi e laʻi fetaʻaki, ke fai ʻaki ʻemau ako ngāue. Pea ko e faingataʻa pē ʻemau fai e ngāue ko eni, ʻoku mau vakai talu e kamata ko ē ʻo e taʻu ni, ko e toʻu tangata kehe eni ia. Toʻu tangata fakafiefiemālie. Toʻu tangata ʻoku ʻikai ke nau loto ke fai ha ngāue. He neongo e tokolahi ko eni ʻa e niʻihi ʻoku nau lava mai pea ʻoku nau talangofua hono fakakakato mai ʻemau ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi meʻa ʻoku mau kole atu, ka ʻoku toe tokolahi pē pea mo e kau kaunanga ia. Talu pē eni ʻa e hala ia he laʻilo ʻakau mo e fau, pea mei Fēpueli ʻo aʻu mai eni ia ki ʻAokosi. Nau kei hala pē kinautolu ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku mau kole atu ʻi he faingamālie ʻoku ʻomi ko eni ʻe Katalina Tohi pea mo ʻene meʻangāue he ʻatā pea mo e lea. Mau kole atu kiate kimoutolu e ngaahi mātuʻa, ke tau fengāueʻaki muʻa. Ke ngaahi meʻa ʻoku mau kole atu ke lava pea meʻa mai mo homou fānau, pea mou tokoni foki ki hono kumi mai e laʻilo ʻakau, kumi mai ʻo e fau, kumi mai ʻo e filo pea mo e papa tuitui, ke ngāueʻaki ko ē ʻe he fānau ki hono akoʻi kinautolu. Kapau ʻe ʻomi homou vakai mo homou tokanga ki he kau kokaʻanga. Kau kokaʻanga eni ʻoku nau fiefia he taʻutu he papa. Kapau leva heʻikai ke kakato e ngaahi ngafa, heʻikai lava ʻa e ngatu ia ʻoku ʻamanaki ke koka. Ka ko ʻenau fepoupouaki ko ē ʻo kakato ʻa e tānaki mai ko ē ʻenau ngafa, ko eni, kuo hoʻata mai mei ai ʻa e fakakaukau, kuo maʻu ʻa e fakakaukau naʻe fai, ke maʻu ʻa e ngatu naʻe koka, ʻi he poupou lelei ʻa e ngaahi mātuʻa naʻa nau tānaki mai ʻa e fetaʻaki, pea loto mo e fānau ke nau maʻu ha ʻilo mo ha taukei he kokaʻanga, ko eni kuo tau sio, kuo maʻu he kau kokaʻanga ʻi he hoʻatā ni ʻa honau ngatu ko eni kuo kakato ʻi hono koka. Pea ko ia, ko ia pē ʻemau kole mātuʻa, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu mou poupou lelei mai, ʻo fakahoʻata mai ʻa e talangofua mo e taliange hoʻomou fānau. Ka ʻoku teʻeki ai pē ke kakato, teʻeki ai pē ke kakato ʻa e kolisi ia ke nau lava mai mo ʻenau ngaahi koka, mo ʻenau ngaahi fetaʻaki, mo e fau, mo e laʻilo ʻakau, ke fakakakato ʻaki e taumuʻa ngāue kuo fokotuʻu he taʻu ko eni, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Hangē ko ia kuo mou vakai mo meʻa mai ki ai, ko e hili eni e kokaʻanga Form 4. Pea ko e takai ʻa e ngatu, nau lava atu leva ki he laʻā, ke ʻave ʻa e ngatu ke tataki he laʻā. Pe ko hono ʻave ke tauaki he laʻā ʻa e ngāue naʻe fai. Ko ia, ʻoku ou tui pē te mou meʻa lelei mai ki he ola e ngāue e fānau, ko eni ʻe kamata ke nau fai ʻa hono tataki ʻo e ngatu ʻi he laʻā, ʻi he feituʻu pē ko eni ʻoku fakahoko atu ai ʻa ʻemau ngāue fakameaʻa ʻi he Laʻisima, ʻoku fakahingoa ia ko Takimaama. Pea ko eni ʻoku lolotonga ʻi ai e kau kokaʻanga ke fai ʻa hono fola e ngatu ʻi he laʻā, pe ko hono tataki ʻo e ngāue naʻe fai ʻi he laʻā. ʻOua, ʻoua, ʻoua koe Kuini Sālote. Ko ia. Ko eni ko e kau kokaʻanga eni kuo lava e fai ʻenau ngāue mo e koka e ngaahi ngatu, mau tui, ko e, ʻe maʻu pē ai e 2500 ia ko eni ʻoku fiemaʻu he Kolisi Tutuku mei he ngāue ko eni ʻoku fai he Kolisi Lolotonga. Nau fiefia he sio ki he ola ʻenau ngāue. ʻOku ou tui foki ʻoku hangē ko e taumuʻa, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Mau tui pē ko e taimi ia ʻoku vakai mai ai e kau pāteʻi kokaʻanga, ki he kokaʻanga ko eni, ʻe ʻi ai ʻenau ngaahi fakaanga kinautolu, pea ʻoku nau moʻoni pē kinautolu. Ka kia mautolu mo ʻemau fānau, ko e ola pē eni e ngāue ʻa e fānau, kuo ʻosi kau ia he tōtō atu. Hono ngāueʻi ʻo e taumuʻa kuo fokotuʻu he puleako, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Ko ia ko e ngatu ē naʻe fai hono koka, kuo ʻave ia ʻo tataki he laʻā, pea ʻoku ou tui, ʻoku mou meʻa mai, pea ʻoku mou vakai tonu mai pē, ko e ola e ngāue ʻa e fānau. Mahalo ko e toe ngāue hoko, ʻe toe lahi ange ai e ngatu ʻi he hili ʻa e maʻu e fānau e taukei ʻo e ako ki he kokaʻanga ʻi he ʻaho ni. Ko e puleako ʻoku ne uki e toenga e kau lālanga kehe, kau ngāue fakameaʻa kehe, ke fai ha pasipasi, pea maʻa e niʻihi ko eni naʻe fai ʻo e kokaʻanga. Ko ia, ko e lahi e niʻihi ʻoku nau ʻeke mai pe ko e hā e lahi e ngatu naʻe koka, ko e toka fā. ʻE fakalakalaka pē ki he toka ono, mo e toka valu, mo e toka 10, pea ʻe aʻu ki he lau nima. ʻOku mau tui ko e teu ko eni e senituli ko ē ʻo e ako, ʻe koka pē ia ʻe kimautolu e ngaahi ngatu ko ē fai ʻaki e fatongia ko ē senituli. Ka ko e taha ia e ngaahi fakakaukau mo e fakaʻamu ke akoʻi ke ʻinasi e fānau he ngaahi pōtoʻi ngāue ʻi ʻapi. Pea ʻoku kole atu heni ki he kau pāteʻi kokaʻanga, he mātuʻa tauhi fānau pe ko e Kolisi Tutuku, fakaafeʻi atu koe ki Takimaama, ke ke hoko mai ʻo vahevahe mai hoʻo ʻilo pea maʻa e Kolisi Lolotonga. Mālō ʻaupito. Kehekehe ko e ngaahi fakamatala naʻa mou meʻa mai ki ai. Ko e taimi ni foki, talitali pē eni ke aʻu mai e puleako, ʻa Sela Latailakepa. Hoko atu e fakamatala. ʻI he taimi ni ʻoku ʻi heni mo e puleako kuo ne aʻu mai ʻa Sela Latailakepa ke hoko atu e fakamatala. Mālō Sela. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku mamata mai ʻa e kau kolisi tutuku kae ʻumaʻā e fonua ki he ngaahi ʻata ʻoku ʻoatu mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko e polokalama ngāue fakameʻa angamaheni pē eni ia ʻa e kolisi. Ka naʻe ʻi ai e fakakaukau ʻi he taʻu ni ke mau fou ʻi he tala ʻo e fonua ʻoku ui ko e papata pē ka naʻe lalanga. Pea ko e papata pē ka naʻe lalanga ʻoku ʻuhinga ia ke ngāue ki taʻahine ʻo ala, ʻo lalanga, pe ko kaʻanga, hā e meʻa ko ē ʻoku ne lava, pe ko e hā e fōtunga ʻo e kiʻi koloa ko ē ʻoku ne ngaohi, kae kehe pē ke ala ʻo ngaohi, koeʻuhi ke mahino ʻoku ʻi ai e fatongia akoʻi ʻo kinautolu pea foki atu ki taʻahine ʻoku lava ʻo akoʻi lelei ai kinautolu, ʻoku kuo fai homau fatongia. Ko e ngaahi koloa kehekehe ʻoku fakaʻaiʻai e kau fānau ako pea ʻi he taʻu ni, naʻe tuku pē ke nau meimei fili. Pe te ke ko kaʻanga, pe te ke lalanga papa, pe te ke ʻalu ki he kiekie. Pea ʻoku fiefia ai e fānau, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni, ko e meʻa ʻoku nau fili ki ai. Pea ʻoku mahalo ʻoku aʻu ʻo product ʻe mahalo ʻe 20 tupu ʻa e ngaahi koloa kehekehe ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e ngaahi taimi ko ē, ko e meimei ko e koloa ʻe tolu pē pe fā. ʻOku ʻi ai e siueli, ʻoku ʻi ai e ngatu, ʻoku ʻi ai e papa, ʻoku ʻi ai e lalanga tuʻaniu, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi kiekie, ko e taʻovala loʻakau. Tā ko ia ko e fakalongolongo e fanga kiʻi fānau ia ni, poto lelei kinautolu he lalanga, ko fē ʻai hake ko ʻenau fanga kiʻi lalanga ʻanautolu ia. Kuo nau lava lelei nautolu e meʻa ko e haʻalo mo e tohi mo e fatu mo e ʻū meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e kau faiako ʻoku ako ai pē mo mautolu ia ʻi ai. ʻA ia ko e nāunau ia ko ē ʻo e ngāue fakameʻa ʻi he ʻaho ni. Ko e fakaʻaiʻai e fānau ako ke nau kau ki he polokalama. Ko e hā e fōtunga. ʻOku ou tui au kau kolisi tutuku mo moutolu ʻoku meʻa mai he ʻata mo e ngaluope. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ko ha foʻi pasā matamatalelei e pasā ʻo e taʻu ni. Ko e pasā papata ʻa e pasā ia ʻo e taʻu ni. Ka ko e pasā ia naʻe lalanga. ʻOku ʻuhinga ia, ko e ngāue ia tonu honau nima, ʻoku ʻikai ko ha ō ia fakatau mai mei māketi. ʻOku ʻi ai pē foki e fuʻu fānau ia ʻoku ʻikai ke ō mai ia mo ha meʻa. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo e mātuʻa. ʻOsi kole ange kia nautolu. Ko koe ʻikai ke ō mai hoʻo lalanga, ʻoua te ke ʻalu koe ki māketi ʻo ʻomai lalanga ko ia, te ke totongi maʻa pē koe foʻi 500. Ko u haʻu ʻo kole ange ki he kau ko kaʻanga. Fiha e ngafa, talamai, paʻanga ʻe 70. ʻA e ngafa ʻe taha, ʻio. ʻOku lelei ange mātuʻa tauhi fānau, ke mou ʻange fakatau ha ngafa, haʻu hoʻo kiʻi taʻahine ʻo hū ki he ko kaʻanga. Sio kuo ala e tokolahi, nau toki kuo nau fiefia, ko ʻenau toki lava ai ʻo kau ki he meʻa ko ia. Sai ange ia, poto hoʻo kiʻi taʻahine, pea te ke haʻu ʻo ʻeke ko fē ia e ngatu hoʻo kiʻi taʻahine, he ʻikai pē te ke taʻe fie fakatau, he ko ʻene fuofua lalanga e ko kaʻanga ia e kiʻi taʻahine. ʻOku ʻi ai pē pea mo e nāunau kehe ʻoku tuitui. Ko e tuitui, ʻoku ou tui kuo ʻosi ʻoatu e ngaahi ʻata kehekehe ai. ʻOku ʻi ai e tangai pilo, ʻoku ʻi ai e seti tangai pilo mo hono ʻufiʻufi. ʻOku ʻi ai e sikaafi, ʻoku ʻi ai e seti tuʻunga ki he falelotu. ʻOku ʻi ai pea mo e tēpile, meʻa ʻufiʻufi tēpile, ʻoku ʻi ai mo e puipui, tuitui ia he kau TVET. So, pea ko e ngaahi tisaini ko ē ʻoku nau tui, fakamolemole kau kolisi tutuku. Tisaini pē ia ʻo Tonga. Te mou meʻa mai ʻo mamata ki he kiʻi tuitui ʻoku nau fai, ʻoku nau hanga pē ʻo feinga ke tuiʻi ʻa e mataʻikoloa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua maʻa Tonga, ko ʻetau ngaahi kakala, mo ʻetau ngaahi kupesi. Te mou toki meʻa mai pē ki ai haʻane kakato, nau kei mahalo ʻe fakaʻofoʻofa e sīpinga ia ka ko e mataʻitū ia ʻe kau mei he papata, ka naʻe tui, pea ka naʻe lalanga. Ko ia ʻoku anga pehē ʻa e tuitui ʻoku ʻi ai e faʻahinga kapau te mou mamata mai ʻoku lanu kulokula atu ʻenau lalanga, ko e meʻa ʻufiʻufi tuʻunga ia. Pe ko e sikaafi. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku lanu mata. ʻI ai e niʻihi ʻoku hinehina, kapau te mou fiu mo tono fakakaukau ko e ngaahi kupesi ia ʻoku lolotonga tui he tamaiki. ʻA ia ko e fakalakalaka ia ʻi he tuitui, kuo ʻalu ke kehekehe ange ʻa e ngaahi koloa, pea toe makehe ange ʻa hono ngaahi tisaini. Ka ko hono fakalūkufua ia ʻe kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua, ko e anga eni e feinga ʻa e Kolisi Kuini Sālote. He ʻikai ke, hangē ko e meʻa ko ē ko e tiuta lahi ʻanenai. Heiʻilo pe ʻe maʻu e patiseti ia. Hole ʻikai ke maʻu e patiseti ia. Pea mahalo ʻoku ʻikai ko ha pasā fakaʻofoʻofa eni ia. ʻOku ʻi ai e kiʻi pasā ia ko eni ko e mālō pē. Ka ko e ngāue honau nima. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku mamata mai mei muli, ʻoku ke tokanga mai koe ki ha meʻa ʻoku lalanga he tamaiki, pe ʻoku ke tokanga mai koe ke taʻofi atu maʻau ai leva e foʻi tangai pilo ko ē ʻoku tui ko e amoamo kofe. Fetuʻutaki mai ki he tiuta lahi, ko ia ia ʻa e pule ngāue fakameaʻa, koeʻuhi ke taʻofi ka ne hanga ʻo ʻoatu ha foʻi mahuʻinga ko ē ʻoku ʻe lava ai ʻo maʻu he maʻu patiseti. Ke te ke manatua, ʻoku ou tui mātuʻa, ʻosi hanga ko ē ʻo sio mai ki hoʻo kiʻi taʻahine, ʻosi loto koe ke ʻoua ʻe ʻave ha taha, ko koe pē ia te ke haʻu ʻo ʻave. ʻIo, mou ō mai ʻo fakatau e lalanga mo e tuitui hoʻomou fānau, ʻoku moʻoni pē ia, ko ʻenau ngāue ia. Fakafetaʻi ʻi homau ngaahi loto, ʻoku ʻi ai e kau kolisi tutuku ʻoku tokoni mai, ʻoku ʻi heni ʻa Huʻahulu Tupou, Huʻahulu Haʻunga, ko ʻene meʻa ʻoku fai ko hono akoʻi ʻo e siueli. ʻOku ʻi ai e seti siueli. Fiefia foki kau leka ʻoku talaange mo ʻai meʻa ko e foʻi hau, pea mo e meʻa ʻi ʻulu mo e vesa, ʻai seti siueli ke haʻu hoʻo mātuʻa fakatau e kiʻi seti siueli. Pea fakaʻaliʻali mai he kau lalanga taʻovala, ʻosi e taʻovala heʻenau lalanga. Lalanga pē he fanga kiʻi tamaiki ʻaki e loʻakau. Kae kehe, te tau talanoa tautolu ia ʻaho ia ʻe kau kolisi tutuku, ka ko ʻetau ʻū meʻa ʻatautolu ia ʻoku lahi, pea ʻoku fakahoko he Falaite kotoa pē ʻi he sikuea ko eni, ʻa ia ko e kiʻi sikuea ko eni ko Takiama Square, ko e kiʻi sikuea ia ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e ongo fale māhanga, pea ko ia ia ʻoku ō mai ki ai e fānau ʻo fakamalumalu he tēniti, kae fai ai ʻa e ngāue fakameaʻa koeʻuhi ko ʻetau holo ʻoku lolotonga fai foki ʻa e fakalelei ki he senituli. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakamatala ʻoku fai atu he taimi ko eni, tuku kehe kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he tamasiʻi ke. ʻOku lolotonga takai atu e meʻa faitā he taimi ni ʻi he taha ʻo e ngaahi lalanga ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei atu ko ʻenau ngaahi e ingatu, ko e kiʻi foomu ʻa eni ʻi tiuta lahi. Ko e foomu ʻa eni ʻoku naʻa nau kamata ʻaki e ʻīlou niu, ʻe tiuta lahi, 20 ha fakaoli atu e kiʻi ʻīlou niu, ʻalu kehe atu ka ko e ngaahi ia kinautolu. Pea ʻosi ko ia, pea nau hoko mai leva ki he ngaahi ʻaki e ngatu. ʻOku kau foki, pea ʻoku kau foki pea mo e hina lolo. Ko e taha ia ʻenau kau foomu ʻa eni ʻe ʻosi ko ia te nau laka leva vau niu pea mo tunu e lolo, ʻoku kau ia heʻenau. Ko moutolu mātuʻa ko e foomu ʻa eni, mou fakaongoongo mai pē ki he pasā, ō mai ʻo ʻeke pe ko fē ia e kiʻi ina e ngaahi hoʻo kiʻi taʻahine, pea mo ʻene kiʻi hina lolo ke fakatau, ke maʻu ʻetau tāketi ko ē ʻa e tiuta lahi, pe ʻe maʻu he kiʻi pikopiko ko eni hangē ko e fakatapu, ka ko e ngāue ia honau nima. ʻOku fakahoko mai he kau kokaʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Kilistina Haukinima, pea mo Lota ʻUhila, ʻe toe hoko atu e kokaʻanga he uike kahaʻu, ʻe ʻi ai leva e foʻi hiki ʻe tolu ko ā, pe ko e hā e foʻi ngatu ʻe tolu te nau hanga ʻo kokaʻi he uike kahaʻu. Moutolu ʻeke ki hoʻomou ngaahi, ki hoʻomou fānau, mātuʻa tauhi fānau. Kapau ʻoku ʻikai ke nau kau, ʻoku nau ʻosiʻosi atu e ngaahi uike eni ia mo ʻenau huo pē ʻanautolu. ʻOku ʻuhinga ʻoku teʻeki ke nau haʻu nautolu mo ha ngafa. Kolosi ki māketi ʻo ʻai e ngafa ʻo tuku mai, ka ke hao he totongi paʻanga ʻe 500, tuku kehe kapau kuo ʻosi maau pē hoʻo sieke ʻa koe. Ko e kiʻi fānau ko eni ʻoku lolotonga huluʻi atu ko eni ʻi he meʻa faitā, ko e kau lalanga ia ʻo e papa. Ko e kau lalanga papa ia, ē? Pea ʻoku ʻi he form 2 ʻaʻana e lalanga papa, ē? Ko e kau form 2 eni, pea ko ʻenau hanga ko ē ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi fānau ta ko ē ko e toto atu ʻosi lava ʻenautolu ʻo leleʻi e papa, pea ko e toe fakaoli ange foki ʻa e feinga ko ē ʻa e kau foʻou ke nau poto hono fatu ko ē papa, ko e ʻaluʻalu kehe atu. Ko e sio mai pē mātuʻa kapau ko e kiʻi taʻahine, teuteu ke ke haʻu ʻo fakatau ʻene papa, he fōtunga ʻoku ʻi ai ʻo tauhi ki haʻane fuʻu lahi, taimi ko ē ʻe ʻalu ai ʻo maʻu hoa, talaange ai ko hono kiʻi papa ē, naʻe ne hanga lalanga, ne kei ako he Kolisi Kuini Sālote. Ka ʻoku ala e tamaiki ʻoku tui ʻoku fakatauʻatāina ʻa e lalanga ʻi he taʻu ni, ko hono tukuange ko ē ke papata. Hono tukuange ko ē ko e hā ʻa e fōtunga, kae kehe pē ke ke ala ʻo lalanga hoʻo papa. Pea ʻoku ʻi ai ko e ngaahi papa eni ia kātaki ʻikai ke maʻu ha papa fute 20 atu ia mei heni. Ko e kiʻi papa pē ia ʻoku pehē ʻaki pē mahalo naʻa ku fute 6 pē, pe fute 7, pehē mai pē ʻo fute 3, pe fute 4, kae kehe pē ko e meʻa ia kuo nau lava ʻo ngaohi. ʻOku ʻi ai pē mo hono kau faiako ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi. Ko e kau faiako ʻoku nau feinga pē. ʻOku ʻi ai e kau faiako tokolahi ʻoku ʻikai poto ia. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻe kau ai pē mo e finemotuʻa ni. Ka ko e meʻa kuo pau pē ke mau feinga. Feinga pē ke mau ako, pea kapau kuo muʻomuʻa atu e fānau ia he poto ko ia, pea nau hanga leva ʻo akoʻi e toenga ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻOku hokohoko mai ai pē, kapau mou mamata mai pē ki he faiako ko Fifita Tupou. ʻO ʻi hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai e kau lalanga teipolo meti, pea ʻoku fakaʻaliʻali mai he tiuta lahi ia kuo kakato e ngaahi teipolo meti ia e ngaahi laulau tuʻaniu. Pea mahalo ko e kamata mai ia he mātuʻa kae ʻomai pē ke feinga atu e fānau hono lalanga e kiʻi laulau. Kae kehe pē ko e moʻoni ʻo e ako, ʻoku fakafalala ia ʻi heʻeta fai moʻoni kitaua, mātuʻa tauhi fānau, pea mo e kau faiako. Kapau te ta hanga fai kākāʻi ʻa e kiʻi ako, ʻo ta hanga pē taua ʻo ʻai pea fekau pē ke ʻalu pē ia ʻo talanoa, heʻikai ke ʻosi atu mei kolisi ni kuo ʻi ai ha kehekehe ʻo ʻene hū mai mo ʻene hū atu. Ka ko ʻetau fakaʻamu ko ʻetau meʻa ʻoku fai ko e ngaohi ʻo e moʻui ke ʻi ai hano kehekehe, pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻa e feinga pē. Ke tau fetuli pē he feinga ke maʻu e ngaahi poto kehekehe. Kapau ʻoku mou meʻa mai pē, ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi ideas, ʻoku mou pehē ʻoku totonu ke lava ke tānaki mai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha kau kolisi tutuku ia ʻoku nau mamata mai, ʻoku nau fie mou sio mai ki he anga ko ē ʻene feinga atu e kau faiako, ʻoku ke lava koe ʻo haʻu ʻo fakahinohino, fakaafeʻi atu meʻa mai, meʻa mai he ʻaho Falaite, he laine ʻo e 1 pe ko e 2, ki he square ko eni mo ʻenau fakaʻamu pē ke ʻalomālie. Lava pē ke takatakai nai heʻene talēkita e Potungāue Fafine. Haʻu ʻo takatakai holo pea tangutu hifo he papa ko kaʻanga. Ka ko eni ko e kiʻi lalanga ena ʻoku fakaʻaliʻali mai ko ena ko e kiʻi teipolo meti mahalo pē ko e kiʻi kamataʻanga ia, ʻio ko e kiʻi teipolo meti ia. Ko e anga ia e lalanga ko ē ʻa e fānau. Mahalo naʻe tokoniʻi lahi ia ke ne fai e ngāue ka kuo lava e fānau ʻo nau. ʻOku ʻikai ke ʻange ia ke nau ngaohi ha meʻa he ʻosi e taʻu teʻeki ke nau lava. ʻIkai, ʻoku ʻange pē ʻa e saisi, pea mo e kiʻi quality ʻo e kiʻi quantity ʻo e meʻa ʻoku fekau ke nau lava pē ʻo ikunaʻi pē ʻi he kiʻi taimi ko eni. Ko e pasā ʻoku fai ia he ʻaho 14 ʻo Sepitema. Tokonaki ʻaho 14 ʻo Sepitema, pea ko e kiʻi teipolo meti fakaʻofoʻofa ena ʻoku fakaʻaliʻali mai he kiʻi taʻahine ʻi heʻene lalanga ko ia kuo fai. ʻOku ou tui ʻoku mou meʻa mai pē ʻi he ʻata, ʻoku kehe ange ʻa e fekauʻaki ʻa e fānau ke nau ala pea ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ʻoku nau teteki pe ʻe lelei koā pe ʻe ʻikai. ʻOku fai pē hono fakahinohino ke meimei lahilahi pē ke lelei, ka ko e ngāue pē eni ʻa ia kuo nau ala honau nima ʻo fakahoko. Hangē ko ʻenau fakahoko atu, ko e pasā ʻi he Sepitema ʻaho 14, Tokonaki fakaʻosi ia ʻo e tēmi ko eni, pea ʻe ʻatā ke mou lava mai ki ai, fakahoko pē ia ʻi ʻapiako ʻalu, mou lava mai ki ai, ʻe ʻi ai e ngaahi palepale ko eni, te mou ō mai pē ʻo mamata ki he palepale siueli, palepale laulau, palepale ko ē ʻoku ʻi ai e tuitui meʻa ʻufiʻufi tuʻunga. ʻE pehē e anga e fōtunga ko ia ʻo e pasā ʻo e taʻu ni. Ko e meʻa ʻoku ui ko e papata e kiʻi lalanga ko ē kiʻi taʻahine ko ē. Ko e meʻa pē naʻa ne ngaohi. Ko e meʻa naʻa ne ngaohi loko talu ʻene tupu ʻana mahalo ʻoku foomu 3, mahalo pē ʻoku foomu 4 kiʻi taʻahine teʻeki ke ne lalanga ia ha meʻa. Ka kapau ʻe toutou akoʻi pē kiʻi taʻahine, ʻe faifai pē pea sai. Ka ko e meʻa kuo ne lava ʻo ngaohi, pea ʻoku ou tui ʻe toe fai pē hono tokoniʻi ke toe lelei ange ʻa ʻene ngaohi ʻene kiʻi lalanga ko ē. Ka ko e kamata ia. Ko e kamata ia mātuʻa. Pea ʻoku ou tui ʻe fuʻu lahi e kiʻi taʻahine ko eni ia ʻe ʻaho ʻe haʻu ʻo sio ki heʻene kiʻi lalanga ko ē naʻe fai. Pea ne pehē, I can't believe naʻa ku ngaohi ha kiʻi meʻa pehē he ʻoku kei ako. Ka ko eni kuo ʻalu pē taimi mo e toe lelei ange. Ka te u manatuʻi pē ʻa ʻeku ʻuluaki kamata. Ke ʻi ai e niʻihi naʻe ō mai ia, tā ko ē ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ʻoku ʻi ai e laʻi kapa, ʻoku ʻai ʻo tohi ʻaki e laʻi loakau. Haʻu nautolu pea ko e sio ko ē ʻuluaki ʻaho ko ē naʻe fai ai e meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia, ō mai ia mo e hele ke hangē ʻoku meimei hifiʻi ange ha tele kumala, ʻa e anga ko ē ko hono ʻai ko ē ke haʻalo pea mo tohi e Loʻakau, ka kuo lava pē hono akoʻi. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi laulau ko eni kuo ʻaluʻalu hake ke kiʻi lahilahi. Ma ʻoku tau tui pē, ʻoku tau fetokoniʻaki pē, pea mo e mātuʻa ʻi hono lalanga ko ia ʻo ʻenau fanga kiʻi. Ko ʻene ʻosi pē ko e laulau ko e ʻosi ia. ʻOku ʻikai ke ʻai ia ke haʻu ki taimi ni kuo pau ke ne ʻai e laulau ʻe tolu he taʻu ni, ʻikai. Ko e ʻai ke taha kae lava ke ne lavaʻi ʻa hono lalanga ʻo e kiʻi ngāue fakameʻaʻa ʻoku angi ki ai. ʻOku ou tui te u toki ʻave ki he tiuta lahi ke ne toki fakaʻosi atu ha ngaahi fakamatala ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke u fakahoko atu e fakamālō. Fakamālō loto houngaʻia kia Katalina Tohi, kae ʻumaʻā hono hoa, pea pehē ki he Broadcom Broadcasting, 87.5. Koeʻuhi ko hoʻomou loto lelei ke mou lava mai ʻo toʻo e ʻata ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ʻaupito kimautolu ke lava ke lekooti atu e ngāue ko eni kuo fai. Pea mamata foki ai ʻa e toʻutupu e fonua, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e ʻalu e kuonga ia pea liʻaki e ngaahi ngāue fakameʻaʻa ia. ʻOku ʻi ai e faʻahinga he ʻikai lava, ko e meʻa eni ʻe maʻu ai ʻa e moʻui ia. Ko e lava ke ke ngaohi ha meʻa ke maʻu ai ha moʻui ʻa e fānau, kae ʻumaʻā ha tokoni ki he fāmili, ʻaki ho kiʻi nima pē. Ko e kiʻi nima pē ia. Pea ko hono kamataʻanga ni ko ia e fakamālō lahi atu, ʻoku ou tui fakaʻamu pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻata lelei pea tauhi ʻo faile lelei ʻa e ngaahi lekooti ko eni pea ka ʻi ai ha toe faingamālie ʻamui ange ʻe toe fakaafe atu pē kia Katalina kae ʻumaʻā e 87.5, ke mou lava mai ke toe toʻo ha ngaahi ʻata. Pea mo e fakamālō hono hoko, pea fakamālō atu pē ki he mātuʻa, koeʻuhi ko hoʻomou ʻomai e nāunau hoʻomou fānau, ʻoku tau fekauʻaki ai mo fepoupouaki. Koeʻuhi ke ʻi ai ha kehekehe ʻo kita ʻi heʻene haʻu ki heni mo ʻene foki atu ki ʻapi. Mālō ʻaupito kia moutolu. Fakamālō ki he kau kolisi tutuku kotoa pē ʻoku poupou mai. Fakamālō ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fonua. Fakamālō ʻaupito ki he niʻihi. Pea pehē foki ki he tiuta lahi, ongo tokoni puleako mo e kau faiako. Mālō hoʻomou hanga ʻo loto lahi ke tau hanga ʻo tuaʻi ai leva ʻa e kiʻi kaveinga ko ia ʻa e papata ka naʻe lalanga. Ka tau tuku pē ki he ʻEiki e langilangi hono kotoa pē ʻi he kiʻi ngāue ko eni ʻoku fai. Ka te u tatau atu au ia he ʻoku ʻi ai e kiʻi ngāue ʻoku ou lele ki ai. Kau tuku ange ki he tiuta lahi kapau ʻe toe ʻi ai ha meʻa ke aofangatuku. Pea mo e ngaahi mo e letiō, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito pea naʻa mou toki meʻa mai foki ia ki he puleako ko ia ʻa e ʻapiako lolotonga ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ka ko Sela Latai Lakepa, ʻi hono tuku atu ʻa e ngaahi fakaikiiki ko ia ʻo ʻetau polokalama kehe ko ia ʻo e efiafi ni, ka ko e kaveinga foki, ko e papata pē ka naʻe lalanga. Pea ʻi heʻene pehē te mau tatau atu pē mei he Kolisi Kuini Sālote, ko e kau faifatongia ki he ʻaho ni, ʻi he vaʻa faitā naʻe ʻi ai ʻa Filia Paea, pehē foki kia Uepi Lea Junior. Pea, tokotaha ko eni naʻa ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻetau peesi Facebook ʻa, naʻe fakahoko atu ʻe he tangata ko ia ko Pita Takafua. Pea, mei he ʻapiako Kuini Sālote, mei loto Kolofoʻou Nukuʻalofa, ko au Lisiate Tanatohi, mou meʻa.